Watukufu wahe shabakati la internet ya wakati unu ngasi pvwadzima ne mzade mtukufu ikao nde yanikiwa ye barnamaji yahe Midi Océan Université. Midi Océan University, inu université ikao iroshe ya harumwa entsi ya Dubai. Ngiyo na ye siège yahayo hunu Imam Shafi. Inu misomo ikao ngendao harumwa ndzia za internet. Imana emisomo ngendao en ligne. Zinu zontsi pia msaada waho unaidjana wa mheshimiwa Rais Azali Assoumani. Wakomori wontsi pia ngwaparwao, wanazioni, wahundra ze bac zahao, wandzao wasome waendjeze maarifa harumwa emisomo ya teknoloji na matangazo, ne ze ndzia zontsi pia za kistaarabu zahusu ye informatique ne ze téléphone. Zenao izo zontsi pia, mbunguko hunu Moroni, Imamu Shafi hadjua hazidungu harumwa omsomo waho msaada wahe Midi Océan Université, ikao iyo ngirongoshehao harumwa entsi ya Dubai, hunu masiwani ikantsi randzi nda hunu Imamu Shafi. Narimwishiliye emzade ulo naye barnamaji. Ahandani, rikandza ulinikile dzina laho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi mwana hanu, mwana mshe wa hanu, mi pora Sofia Hassani Mhadju, mdjini Hadju na Unyambude. Mimi nde SG wahe université Midi Océan, hunu Imamu Shafi. Wadjawabu wa université rangu 2022, udja 2023, premier trimestre. Wadjari buwe majali ya undri ya uscrire harumwa université, 2022. Imana des inscriptions. Des inscriptions ya université wa niso 2022 udja 2023. Rende ribaya eze miwango ya uramase, ha wanazioni wandjia harumwa misomo, hapvaha ngaribuwao mwango kadi mara ya pvili, wanazioni wadjia waramase harumwa université Midi Océan. Midi Océan université yinu ngaisomesao misomo yahayo en ligne. Après wasomesao en ligne, ngwana faculté ndraru. Mndru ngulipvo mapesa hao? Mndru katsulipva mapesa. Inu mndru ngusomo bure, yaani unu msaada. Inu msaada gratuit. Bakisha ukana za himna shioni crédit. Himna shioni kakali shina ya che crédit, licha wifi hunu biro, ngapvo salle ya wanazioni, salle ya wanazioni ngapvo machine. Ngapvo ze wifi. Ngasi wifi, ngasi neze machine za wanazioni. Eka mna shioni kasina machine, udjua ya djihuni ya demande machine, ya soveze cours zahe tranquille, harumwa salle yahe Imamu Shafi, yahe Midi Océan, Imamu Shafi. Naam, ye zinu zidjadje, ukatsa inu, unu msaada waho wana wa Azali. Ye université inu, ngiyo na mkataba hindri yahayo ne raisi wahe daula? Afwan. Madhwamana wahe Midi Océan, watsaha hadja ne président wahatru, président Azali, yadje wabuwe université, wamise wanazioni wa Komori. Mna shioni yatsushinda yafanye misomo yahe pvondze, yake hunu, yashinde yasome pvondze, yake hama nge université pvondze, yake hama nge Dubai. Nge Dubai, yasome en ligne, yake tranquille, ngudjo hundra ye licence yahahe, normal, hama ezi licence zihundriwa hunu harumwa université za hunu Komori, ngudjo d'identité yahahe, mna shioni yake, eka mna shioni nge Farantsa tsena Mkomori, ngudjo shinda ya suivre. Ngasina wanazioni walo Farantsa, wa Komori, wa suivre ze cours en ligne. Tranquille. Ngapvo walo hunu, wa suivre ze cours, wakahandza wapashe wende wasome kwadja shinda, sha waparise misomo ya Midi Océan, alhamdulillah. Ehe, amono pvanu, bourse ngiyo ya unu mwaha, ibali ya wandru shihwi, wanazioni shihwi. Ha? Ye, wao wontsi pia apvaha waisa wadja wadjandziha. Ngaromba Mngu, insha Allah, wandjeze raha na wandjeze djumwa shile, ngo hambwarira, djamba kana 70% wa enregistré, alhamdulillah. Ngaromba wandjeze raha na pvanu, nirsari rikaribu wa premier trimestre, wanazioni hapvaha ngwado harumwa examen, ngano bushiri wanazioni wa Midi Océan waramase, wahandani examen ndjema, wadjua nise examen le 6 mai, hata le 13, fasli endjine, trimestre ya pvili, nganiso le 6 juin. Apvo ngaromba Mungu, wanazioni wadje ha windji, wadje waramase harumwa université ya Midi Océan. Riono pvanu kaya harumwa ye namna ye université Midi Océan, Milieu wa shani? Ina, ha? Milieu wa shani, ça c'est le mot anglais. Milieu wa shani. Milieu wa shani, sha hunu Komori wadjuha urongoa shingazidja, milieu océan. Milieu océan. Donc, ye zinu zontsi pia. Ye zinu zontsi pia, mndru ufanya maha mingapvi, hata yahundre ye licence? Maha miraru. Maha miraru. Licence, ika maha miraru. Aha. Bon, faculté ndraru. Faculté ya mwando, licence management. Licence management ya upanga bureau. Ya upanga société. Ya hwendesa ze hazi. Ya hwendesa ze hazi za société. Za mashirika. Za mashirika hali. Licence ya raru, licence ya média numérique. Média numérique, ya usomeza matrangazi, ha même ze pvanu. Mdje mtaalamu, mwendjeze misomo, inshallah. Inshallah. Wa muhani watsa wafanye master, watsa wafanye master, inshallah, udjo bwe miwango ya Ye misomo ngenda hara lugha hindri? Shifarantsa. Ye lugha Shifarantsa. Shifarantsa pur, ye Shifarantsa pia, e langue ilo yapvo ya anglais, elfu, heni pvahanu université beke langue yasa. Apvo langue ilo yapvo anglais. Ewa, ngariwonao pvanu tsainu, ngariwonao pvanu tsainu wanazioni shihwi, wahisadu wakubaliwa unu mwaha, wadjantsi, wala wana ne ze licence ya misomo ikao ndo za dhikulwa pvanu. Naam. E licence ya raru, licence média, technologie informatique. Technologie informatique. Ngo zihusiana, zombo ze caméra, ze caméra, ne zombo za informatique, ze téléphone. Ze téléphone. Heli namna udjo fanya bureau harumwa téléphone, kusoma harumwa licence ya technologie informatique. Mndru katsina machine ngena téléphone hahe, ngutsaho yafanye hazi, ngusomeswa harumwa technologie informatique. Ende ze licence ndraru zili. E namna ya uramase, ngapvo lieu ya uramase, ngapvo hunu bureau hatru, ngami ndami. Mimi shina msa wanazioni ya uramase, muhonesa tsena heli namna mndru aramase, ngapvo lieu ya université. E lieu ya université inu, mbungu ndjiyo, sha apvaya yapvo pia, e madosi itsahao, mndru yalo na bac. Tsi paka kawo mndru, yani, wanazioni wa hambwani hata ya mndru mndru hazi yasa yatimize misomo yahe, mndru djudjo yaramase, yaramase. Yaramase ya suivi. Mafundi wahatru, wa madoktori watsaha wendjeze msomo wamdjoka msomo yo kayihisa. Kayihisa, surtout harumwa ze technologie za pva. Technologie zilo pva, kayitsi hamri yafanye bêtise mndru hamba kangu kantsi, na ngapvo zindru zifanyisha kartsu zidjuwa, kartsu Ye wanazioni ka mpaka mndru yakane bac irandzia. E bac. Iyo nde sharia handani. Sharia haye bac. Ah, kausa ufanye bac uga wa mndru hazi wandzo wendjeze maarifa. Basi hata problème. Eka mfano na mawazee wahatru, madoktori wahatru. E bac idjao, eka mndru ngena licence yahahe, ne relevé yahe bac yahe licence, ngudjo yaramase. Ende zitsaha. Ya raru, nde contrat université. Harumwa lieu, kamwe nde ya ramase. Harumwa lieu, ngoka télécharger contrat université. Télécharger, nguremo yapvo, e contrat ngezi harumwa téléphone. Télécharger. Télécharger yapvo, ngondro wa imprimer, uremplacer zilo ya mtele. Yani nda inu, hani nda inu. Inu nde ndiyo mndru ya iremao, ili yatsahe yafanye ezi hazi zahe zontsi pia, en ligne nda ina e université tsayo, www Midocean. Mndru ngwandzo yadjifanyilie katsukiri, ketsukiri, hau katsushinda, hau katsina udjuzi no ustaarabu, ye ngudjofanya. Ngudjo udja hunu bureau mba mushafi. Si hunu ndja 8h hazini, hata jusqu'à 20h au 18h, si uka pvanu. Eka mndru kadjashinda yaniparisa pvanu, ngapvo numéro téléphone, hadjudjuwa yanipare 24h sur 24h. Wo wadjo niparisa. Sha à partir ya masihu, namkena zibabi. Sha wakati atsi déranger masihu. Rangu pvatasi hata umasihu sha yalaisha, karizina limite la iho wanu, wandru wararu, wo ufanya hazi 24h sur 24h. Apvo si hunu, e mentalité yatru sisa oneha. Eni makati udjo para singa siyapvo. Eni mndru yalo na shoni yalo na problème, singa siyapvo, karisina hata problème, ngaridjo mwandike, kanga si ngena tabu ya crédit, makati si utowa mapesa rimnika, enda atse crédit kaka na Ye hunu nganya wataalamu washindao wa guider, wala wanazioni hunu baada wadja hunu, wadja wasoma hunu, en ligne, nganya wataalamu ikao assister, hama ma coach, ili ye mnashioni yatsikane haina problème yalo nayo yatsongane nayo. Hau we mnashioni usudjidébrouiller harumwa e salle wa classe. Baada yadje en ligne. Ashe, pvanu ngasina wanazioni, waramase yapvo wadjuwa, wo ndike wananya, walo yapvo, eka mndru yalina problème, ngwadjo djuwa yapare mwananya, ami ngamina problème fulani, amdjo udja yapvo. Ngawuna problème, wo shinda wa ndini. Ngasina mafundi watru, waramase yapvo, Wasomao, alhamdulillah, c'est bon. Watsina hata problème. Ika ngwana problème, watsonipara, waniparisa pvanu, si wa. Ye examen ya mwando hamba isa indjia ndziani. Nde le 6 mai. Nde le 6 mai. Mwezi unu. Isa nde indjiao ndziani examen ya mwando. Iyo examen ya mwaha, hau ya mezi 6, hau ya. Nde mezi miraru inu wakofanya. Wakofanya. Imagine, ndjia rangu 2022 dja 2023. Ye premier trimestre yahao, nde mezi miraru wakofanya misomo ya premier trimestre, wafanya uze examen za. Wadje wandjie deuxième trimestre. Si ngaritsahao wanazioni wa premier trimestre, wanumeni, wadje warabasi. Ngamtsahao wanazioni wa premier trimestre wa mwahani. Wa mwahani wadje wa. Mwahani ngedjo hadisa mwezi hindri swafi. Nde juin. Juin. Wandjie le 6 juin. Le 6, le 16. Le 6 juin. Le 6 juin. Odo, yo nde rentrée. Ah, le 6 juin, le 6 juin 2023. 2023, oui. Le 6 juin 2023. Ehe, ngiapvo eka mndru haho mdja, yadja djantsi ha, ye dernière délai hindri. Si, ngaridjo na heli sulu leo wanazioni wa ramasi. Eka riparisa kana wanazioni wa ramasi washashi, ngaridjo ndjeze, ngaridjo ndjeza. Ngaridjo ziya le 6 yo juin, rifanye kana juillet. Ah, nganya idadi ya wanazioni mwahutadjiao, randzi nge mbuwe officiellement. Karitsina idadi mwaya. Sha pvanu, tsaha wanazioni hao wendji wandji. Ngamtsaha wanazioni wendji wandji. Basha kawa wa ili wadjo ramasi. Sha pvanu sha kana, ngedjo kana utama ule mivusoni mwa mafundi wasomesa wa dini, yani. Wadjukwana ukana haiba tsele kana wasomesa wa. Après, ugula, ndinenzia, wanazioni kamba wadjo umuhudja, wadjo perse ze cours, ndini direct, kana urate bahiru. Yani, premier trimestre ngapvo warate sha washindi wadji rattraper, wa suivre ze cours. E harumwa ze cours ngapvo namna ya usuivre ze cours harumwa ndzia za ordinateur. Hama nde namna wazamba za informatique, hata za téléphone. Ngodjo uba le téléphone yahaho, udja hunu, udja ukantsi, udungu omsomo en ligne. Masha. Sha ye aula ye machine, ngapvo wanazioni wa usuivre ha téléphone. Sha ye aula machine, ngapvo ze cours zao zisisiwa PDF. Ngapvo ze cours vidéo, mdru udjo télécharger, hakantsi hado suivre fundi na utwaliya. Yo mi wona ka yo c'est bon. Ani yo fursa nkuu. Kamna shini harumwa université nguone cours ya fundi, enregistrement, ngaone ze, izo ya hamba, pvale sele ya ko suivre. Tsina mdru adja urudi hakentsi haono, haone pvanu fundi hamba pvanu fulani hata fulani hatwaliya. Iyo pvanu fursa nkuu ya hundrao, eka mdru ngena machine ha enregistrer ze hindri. Mid Ocean University. Inu ndo barnamaji ya uruhusu ye mnashioni wa misomo ha daraja ya juu yadjitamke ha haraka ha usoma bure maha miraru yahungane ne licence yahahe. Tsi mpaka urohe pvanu wende Dubai, hau wende Chine, ngodjo djuwa usome harumwa ze ndzia za en ligne. Emisomo yontsi pia ngodjo ihundra. Ze nao zontsi zitolwa pvanu. Ze nao ndraru za faculté zisomesiwao. Mdzadze hazieleza. Naam. Enamna ya uramasi. Arisahau nonese wanazioni pvanu, eka kwadjashinda wanu waswili. Nishinde nionese harumwa telefoni hangu pvanu, namna hindri mdru yadjo remeliye yandjiye. Eza mwando mdru remeliye ya Medi Ocean, Medi Ocean KM. Mdru hashimisha pvanu. Mes connexions. Medi Ocean tsayinu. Uramase pvanu. Mungu shimisho, rajouter. Shimisha pvanu. Après, nakandza nonese mnashioni, harumwa en télécharger yahe contrat. Apvo uramase heni bahi. Ngo shimisho harumwa en télécharger le fiche, si, le fiche contrat université. Tsayinu. Mso shimisha pvanu. Tsena. Bafanya un téléchargement. Ya télécharge. Ya télécharge. On télécharge yapvo, mndru ngurengo ya remplisse. Ya remplisse zinu zatsahao yapvo. Après ngapvo pvahanu ya demande numéro passeport. Yo ketsi muhimu e NIN yahe carte d'identité yaho. Eka kutsina e NIN, apvo tsi mendji ne numéro ya passeport, or e numéro ya passeport. Wanazioni wontsi pia ngwadjo djiliya hunu, wadje wafanye ze formalité izo pia. Ntsina hata tabu wadjo dja pvanu. Sha ulola kana ngapvo wanazioni wahatru walo pvondze, ngwatsaho waonesiwa ha uradji, e namna, djeni ngamsina wananyasi walo Farantsa, yo ngapvo wanazioni watsanu, walo harumwa université inu, wa Farantsa, wa Komori, wa Somali. Tsiwaeleza hali iyo harumwa per vidéo, tsiwapveshe, wandjia kwadjakana hata problème. Très bien. Lazima risome. Naam, ngarisomao. Pvanu, nge demandeo ezi utsahao. Mfano baccalauréat. Na nirahe master kaidja hula. Hunu, ngushwaze ebe utsahao ufanye. Eka management, eka technologie informatique, eka média numérique au digital media. Mimi ngamdjofanya technologie. Djera ngwasi, suivant. Suivant. Nge demandeo email. Yo muhimu na shioni yakena email yahahe. Yakena email. Email yendao, yendao. Na ninga bonga bona. Zinu lone email mbili au ndraru, sha pvala ketsu marche normal. Ngandzo email yendao. Ya, email yendao normal. Hunu nge demandeo le dzina anglais, ya mbaba, ni ya mdzadze, mbaba, ni ya hahu, ni ya mbe ya hahu. Sha imagine kana Komori wandru wakarumia le dzina la mbe ya hahu, sha harumwa ntsi za pvondze wandza le dzina like ndraru. Ila hahu, ni mbaba hahu, ni mbe ya hahu. Après wa demande Shingereza na Shifarantsa. Yo sawa. Apvo ka wandza Shifarantsa, Shingereza, yo sawa. Hindri ni ya pvili pvanu, i demande e NIN yahe hindri, yahe identité. Au e hindri yahe passeport. E numéro ya WhatsApp, e numéro ya hurumia WhatsApp yo itsahao pvanu. E date de naissance, e date. Hunu, ya demande ewe mwanamme au mwanamshe. Ushimishi. Hunu, ngiyo demande e hindri ni, ngiyo harumwa mahala ni dahu. Tushimisha Komori. Mtsena usisa e village mahala uliyo Komori. Au utiye. Hunu ngauzisao, ewe ufanya hazi, au kufanya hazi. Eka ufanya hazi, apvo ngudjo andziha oui, eka kufanya hazi, wandzihe non. Eka ufanya hazi, ngudjo andziha oui. Hunu i demande mahala ni bahindu, hazi ufanyao ndahu. Mimi ni adresse. Hunu i demande adresse. Moroni. Adresse yahaho mahala uliyo. Arifanyao suivant. Sha pvanu kaidjenda hasibabu kana indjatiye za dunga pvanu. Yaani, iyo nde namna yontsi pia ya uramase. Ba, ya dunga yapvo nde utiye ma dossier. Ya mwando mndru utiye carte d'identité, ya pvili mndru utiye attestation he bac, ya raru mndru utiye relevé he bac, relevé he note. Ama yaani, nde contrat he université. Ngapvo hindru ya tsanu ilo ya wi demande CV, sha iyo kaitsi muhimu tsazi. Eka ngawe mndru dja utiye, eka kutsina, kaitsina hata problème. Kaina umena hata noko. Sha ni muhimu, e relevé ni attestation he bac, ne contrat, ike ya. Eka mndru kadjashinda yapvehe, ndini, carte d'identité, udja yapvehe pvanu bureau, nifanye, niscanne, nipvehe mimi harumwa université direct. Kapvatsi hata tabu. Eka mndru hapoza ndini dossier yatsu ipveha, ngudjo dja pvanu yambe kana ngapvo dossier natsu shinda naipveha, mimi shinda pvanu tsi scanne tsi ipveha. Marahaba. Ngaromba Mwenyezi Mungu rihe. Inshallah. Rionane nanyi hazema hama nde namna razamba, ngaridjihundrao harumwa ye université Imam Shafi'i, maana nikao, hunu, harumwa omsomo ha daraja ya juu, bursu, shihwi, ndo zahisa zanikiwa e mwana mkomori shabaha, sha udjuwa yasome harumwa zindzia za en ligne za internet. Izo zontsi pia ngaziruhusuo emnashioni, nana ye mndru hazi, aka inu misomo ya daraja ya juu, ngodjuo huifanya hunu Imam Shafiu, hau hubaki ho dahoni haho huidungu. No hazini haho huidungu. Haini pvahanu uliyo ngodjuo huidungu ye misomo inu, harumwa zindzia za internet. Izo zontsi pia, ngeladhimuo, haini taabu zidjoka ngoziono ha udziro, ngoredjei harumwa ele daho, harumwa embawa yahe Mediosan, ikao ngiyo hunu Imam Shafiu. Ngohundro ye maelezo zaidi pia ya kuruhusu udunge emisomo yinu. Subvention enfant Azali pour l'éducation gratuite. La bourse permet à 1000 étudiants et étudiantes d'étudier à distance en licence. Subvention Azali pour l'éducation gratuite. La bourse permet à 1000 étudiants et étudiantes d'étudier à distance en licence. Pouvez-vous s'inscrire à travers le www.medioceanedu.km. Marahaba, husahilishiwa bo mnashioni. Husahilishiwa bo mnashioni, uhundre misomo ya daraja ya juu. Ye université inu ngedjihundrao harumwa entsi ya Dubai, aux Émirats Arabes Unis. Husahilishiwa bo mnashioni. Wandzo usome. Mndru wa hazi wandzao usome. Kapvatsi ndrongoo ziziyao hosoma. Subvention Azali pour l'éducation gratuite. La bourse permet à 1000 étudiants et étudiantes d'étudier à distance en licence. Merci.